Dan terus satu, armadakangi, Pak Pami. Armadakangi, ya? Nami, suruh pusing. Oh, iya.